E^saa^laa 677 wuov pin sou ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev. Lorz buatc zinh ndaangc Sailatv Hungh njiec nyei lingc. Da'6 zaang da'1 yiemc. Nde^li^atc Hungh paaiv mienh mingh yiem Mbaa^mbi^lon siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx, siou sou nyei biauv zaah mangc wuov deix hungh douh, hungh daan. Da'2 yiemc. Yiem Mitv^ndien Saengv, Ikc^mbaa^taa^naa Domh Zingh lorz buatc njunc sou fiev jienv hnangv naaiv gorngv. Da'3 yiemc. Sailatv zoux hungh daauh hnyangx ninh njiec lingc gorngv taux yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux oix zuqc siang-ceix jiez daaih weic zoux fongc horc ziec nyei ga'naaiv, ziec nyei dorngx. Naaiv norm biauv oix zuqc hlang 60 ndorqc, jangv 60 ndorqc. Da'4 yiemc. Njongc oix zuqc liepc lapv buo yiemc domh la'bieiv nqenx yiemc ndiangx jiem longc nyei ga'naaiv yietc zungv se longc hungh diex nyei nyaanh cuotv. Da'5 yiemc. Liemh zinh ndaangc Ne^mbu^katv^netv^saa zoux hungh yiem Ye^lu^saa^lem zaangc Tin-Hungh nyei biauv caeqv dorh daaih hietv jienv Mbaa^mbi^lon wuov deix jiem nyaanh jaa-sic oix zuqc tuix nzuonx Ye^lu^saa^lem. Nyungc-nyungc ziux ninh nyei loz-dorngx an jienv zaangc Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz. Zaangc Diex Mbaa^li^atc Hungh njiec lingc ceix ziangx zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'6 yiemc. Hnangv naaic, Ye^fi^fe^nditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei Tatv^tetv^naix caux saengv-ziouv caux Qe^ndaa Mbo^se^naix caux jienv yiem wuov norm saengv liemh lomh nzoih zoux jien nyei mienh oix zuqc simv nqoi. Da'7 yiemc. Maiv dungx la'nyauv ninh mbuo ceix ziangx Tin-Hungh nyei biauv nyei gong oix zuqc bun Yiutai Mienh nyei saengv-ziouv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv yiem loz-dorngx. 8 yiemc. Maiv daan mbuoqc naaiv, yie ih zanc hatc meih mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux longx, zoux tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox ceix naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Da'faanh naaiv deix mienh qiemx zuqc longc nyei oix zuqc zorqv hungh dinc, hungh diex nyei nyaanh, se yiem Yu^fe^ditc Ndaaih fai bung nyei saengv siou daaih nyei nzou-zinh cuotv gauh nzengc weic bun gong maiv dingh. 9 yiemc. Ninh mbuo qiemx zuqc longc nyei nyungc-nyungc maiv gunv buov ziec bun lungh zaangc nyei Tin-Hungh nyei ngongh gouv, lunx ba'gi yungh gouv, ba'gi yungh gouv dorn fai mbiauh witv nzauv gu'nguaaic. A'ngunc diuv fai ga'lanv youh ziux I^saa^laa^en, Ye^lu^saa^lem nyei sai mienh dingc ziangx nyei ga'naaiv oix zuqc hnoi-hnoi jiu bun ninh mbuo, maiv dungx bun dangx. 10 yiemc. Hnangv naaiv zoux weic bun ninh mbuo haih fongc horc ziec nyei ga'naaiv horpc lungh zaangc Tin-Hungh nyei Ziouv yaac daux gaux jouh ninh ceix fuqv bun yie caux yie nyei dorn mbuo. 11 yiemc. Yie aengx hatc ninh, meih mbuo se gorngv haaix dauh goiv yie naaiv deix lingc zoux nor, oix zuqc caeqv diuh ninh ganh nyei biauv nyei ndiangx pai laic daaih cunx tong ninh yaac zoux bun ninh nyei biauv benx la'fapv-ndui. 12 yiemc. Se gorngv haaix dauh hungh fai haaix fingx mienh goiv yie naaiv diuh lingc fai mietc Ye^lu^saa^lem nyei naaiv norm zaangc Tin-Hungh nyei biauv, tov Tin-Hungh dongh liepc ninh ganh nyei mengh yiem wuov norm dorngx zorqv ninh mbuo mietc nzengc. Yie, Ndaa^li^atc Hungh, njiec naaiv diuh lingc. Meih mbuo oix zuqc longx-longx nyei ei jienv zoux. Nzangc-jieqv ceix ziangx fongc horc bun Tin-Hungh. 13 yiemc. Yu^fe^ditc Ndaaih mba'hnoi ndortv maengx nyei Tatv^te^naaiv saengv-ziouv caux Qe^ndaa Mbo^se^naaiv aengx caux ninh mbuo nyei guanh longx-longx nyei ei jienv Ndaa^li^atc Hungh njiec nyei lingc zoux. 14 yiemc. Yaac maaih douc waac mienh, Hakv^gai caux Itc^ndon nyei dorn, Se^kaa^li^yaa, tengx Yiutai Mienh nyei mienh gox zungx qaqv ceix zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Longc jienv mingh. Ninh mbuo ei jienv I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei waac caux Besie nyei hungh, Sai^latv, Ndaa^li^atc caux Atc^taa^se^sitc nyei lingc ceix ziangx. 15 yiemc. Dongh Aa^ndaa hlaax saeng-faam, Ndaa^li^atc zoux hungh nyei da'luoqc hnyangx, zaangc Tin-Hungh nyei biauv ceix ziangx mi'aqv. 16 yiemc. I^saa^laa^en nyei baeqc fingx sai mienh, Lewi Fingx caux yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh njien-njien youh-youh nyei heuc fongc fungx wuov norm biauv bun Tin-Hungh. 17 yiemc. Fungx zaangc Ziouv nyei biauv bun Tin-Hungh wuov zanc, ninh mbuo fongc horc ngongh gouv 100 dauh, ba'gi yungh gouv 200 dauh, ba'gi yungh gouv dorn 400 dauh, weic fiqv I^saa^laa^en zuangx mienh nyei zuiz. Maaih yungh gouv 12 dauh ziux I^saa^laa^en Mienh nyei 12 fingx. 18 yiemc. Ei Mose fiev nyei sou ninh mbuo paaiv sai mienh ziux ninh mbuo nyei guanh, yaac paaiv Lewi Mienh ziux ninh mbuo luonh baan yiem Ye^lu^saa^lem fu-sux Tin-Hungh. Nzaangc jieqv jiex siex maengc zipv. 19 yiemc. Taux zih hlaax 14 zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei mienh jiex siex maengc zipv. 20. Yietc zungv sai mienh caux Lewi Mienh ei jienv leiz saax ganh nyei zuiz uix yietc zungv 20 yiemc. Yietc zungv sai mienh caux Lewi Mienh ei jienv leiz saax ganh nyei uix yietc zungv caux cing-nzengc mi'aqv, ziouc cing-nzengc mi'aqv. Lewi Mienh ziouc weic zuqc guaatv mingh aengx nzuonx daaih nyei zuangx mienh caux ninh mbuo nyei gorx-youz, zuangx sai mienh yaac weic ninh mbuo ganh daic jiex siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn. 21. Hnangv naaic yietc zungv zuqc guaatv mingh nzuonx daaih nyei I^saa^laa^en Mienh duqv nyanc ziec nyei ga'naaiv yiem wuov norm yiem wuov norm deic-bung guangc ganh fingx nyei zienh. Aengx zaangc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, wuov deix mienh yaac liemh zeih nyanc, lomh nzoih nyanc wuov deix ziec nyei saeng-kuv. 22. Siec hnoi gu'nyuoz ninh mbuo njien-njien-youh youh nyei jiex maiv an bingv nyei njuov nyei zipv. Tin-Hungh bun ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh goiv an Silie Guoqv nyei hungh nyei hnyouv bun ninh tengx ninh mbuo ceix ziangx zaangc I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh nyei biauv. Tin-Hungh ceix fuqv oc.